Di rumah ibu punya semua. Enggak, saya punya keyboard dan digital. Tipe apa bu tipenya? Di adiknya dia 373. PSR juga. PSRE 373. Hebat ya dia. Bener-bener loh. Jadi kalau lagi sudah tidak bisa pakai. Ya, dengan Asik, karena dari orang tuanya. Semua itu dari orang tuanya. Orang tuanya nggak bisa. makanya kalau punya anak spesial itu ya orang tuanya mesti memang sabar, Fokus ya, Bu. lebih fokus dan ya mulai juga terapinya juga memang harus yang sesuai ya sih nggak ada apa-apa sampingan cuman hanya memang Iya saya lihat ya kalau cuma gitu saya kira nggak apa-apa. iya. Tapi nggak bisa untuk di sekolah nggak bisa kita masuk sekolah umum Mayoritas. gurunya akhirnya gurunya Beatbox, Nyerah. nyerah beatbox, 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 sabar memang benar-benar mau kan guru sekarang ya saya ini tapi memang guru sekarang kan ya wes apa susah ya pada suatu waktu misalnya dia takut atau apa nah itu guru yang kadang-kadang yang Put your hands together. Come on now. Everybody now, Orang nggak clap tahu your ini dia tahu hands, everybody, fiturnya come ini. on. With all your soul, stand up on your Namanya feet. siapa, Nyu? namanya siapa Namanya siapa? Johannes. Come on. Yeah. Johannes. All right. One, All right. Namanya siapa? Johannes. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Clap.